assiste de production, Shaina assiste de direction, ni atomni point carré, Steve réalisateur. Zediab nous merabatika donc asotsika ni atomni point carré ni ati amni dukwel ni tetanarive ni tiambuipu no misaini amni fotonga zoti de arka ni tatsika zoti dia Lando Jokid mavua mlefa no vaintsika Lando kana no ça va normal sara salama ko ça va fane mbangano fuzale tike ndenga lera tukuna to amma lera tino ang tanyinga insin tar faza favuna mal fontenga volone tenga na tono dans la bouche là eto mazay matua mbola misy ny point carré no namagna zegny ny mpiara-miasa zegny manoagna ny fandaragnatsika ity ohatra amizay ro amin'ny tsigroge Madagascar mpagnano t-shirt maro samihafa made in Madagascar io koa zareo amin'ny ravitsara France zegny any ahitatsika ny menaka magaka maro samihafa baka ty Madagascar ary agnaty zay koa ro Saint Bazar zegny afatsika andafy amin'ny mividy entagna téléphone ndreo amin'ny avatsika ny aty Madagascar ity Lando agnisan'ny maro mpagnaraka anao ny agnatin'ny réseaux sociaux satria ny amin'izy io ty efa mahery ny 425 000 ny olo zegny ny magnaraka anao ny abonné anao ny amin'ny fotoagna antsika zegny ny mikoragna izy io ty de mialohantsika koragna tsara beky za afaka magnotany zegny raha tiako antoniagna Lando ya sisy bedy sisy jiaby le raha ko mbola mety valiagna ino loha tonga le anaragna hoe Lando Jokid mavua mlefa Lando Jokid mavua mlefa Jokid Jo io fika yen'olo aminay agny karakory Jo i kid amizay ele olo ele Jokid foi mavua mlefa fa izy mavua mlefa ary hoe zay teo fa araiky antalagny tavela agny dia zamzay mlefa izy tondra raha agny izy za le nilefa tagny ya za zo fa tiko za zo Lando baka dikade baka tfarsa ça va so baka digo antala fo tumbo ta digo to tegna nahitavagna fiainana teraka tantala avantala olo be ko antala mamako baba ah ouais de ta fotoagna koa zay nandeha nipitragna ta digo tam fotoagna nandeha agnano mécanicien tam fotoagna zay andeha agnano mécanicien ya zay tiako tagny tam fotoagna ke fa nagnano sa hoe nagnano fa agnatin'ny za magnano mécanicien amizay za tegna tafiditra tam raha ataoko ty karaha zay jour nampidoko za mécanicien tafidika amle resaka comédie sa ta le bon le raha kotolagny zegny ames ny raha tiako antoniagna zegny ny amin'ny resaka comédie humoriste maromaro ny casquette zay mizaha izy magnarama tokiky de io ihany koa misy fotoagna magnano iregny mini reportage aby regny film foifoiky aby regny koa dia ahitagna koa managna zegny hoe resaka acteur ihany koa ny Lando fa mba tantara taminay hoe ino tonga Lando niditra agnatin'ity sehatra resaka humour ty tamin'ny voalohany tany izy io tsy nampoizigna karaha zombilo vamba izy ya mety raha karaha zay tsy nampoizigna zo nagnanovako vidéo voalohany tantala ato ça fait minagny jusqu'à zo mbola tsy voly fa olo mangeringera ambony ranomasina avy tamizay olo baba mangeringera ambony ranomasina tsy soram-pivolagna de nivolagninay amizay raha olo aroa izy zay tamin'ny fotoagna zay de ny public fa raha tsy zatsy nanagna jery ohatry alaza sy ny tara zay fo maray za mandeha andeha soma basket amin'ny stade Nantala ao direct fa za fo koragnesan'olo karaha zay le nanomboany raha karaha koa zany italien raha nataonay toiza volagna koa raha karakaraha zany ao avy teo nagnano misy fotoagna amizay doko hely nagnano amizay jusqu'à zo amizay za avy ta Diego zay to amizay tegna za hitako lansy ta Diego doko hely volagninao ni doko hely fa tsy doko hely karakaraha zany le raha fo ta Diego to za tegna hitako nakatra tombolaza iny sy ny tarina hitavagna fiainagna raha jiaby Tajugo. Ouais. Ni fonctionnaire zengé ni alefane de mis ni fonctionnaire zengé bakamne mis quoi famazavoazi fonctionnaire zengé bakamnaro zengé ni misa zait zengé ni fonctionnaire de sapsaku ro nga petin fait zamana fnaka courage fikano dans la bouche de ni tiako dirina magnaraka zegny question ty sy fandraisa ba zama juste un temps fo satria no agnisany mi fandraisa ny artiste maro samy hafa ihany izy ko we Lando misy artiste retim safidy itarimy anao azov zay no tianao kokoa Black Nadia sa Tansmena ko io fo zegny anao zay tianao tarimy ro zay tarimy anao azov zay tianao am'io zay Tansmena satria karaha fa zegny fo nitiko ito io fo zanao Black Nadia Siko fa malia foi zay fo zegny le diniko direct za mifidy Tansmena zay fo naga ok, imagine cette question karaha io fo. Question raiky fôro fanao jam zay quoi. Izy koa misy olo tianao koa misy olo zegny izy afaka hoe izy zamanao. Ok? Azovy safidinao kokoa. Anao safidy Zandy Ahmed sa
anao nisafidy Barinjaka. Zanramedy. Satria Zanramedy tiako. Efa tiako mihitsy, efa tiako fo izy. Raha ataony tiako, na izy le raha mahafinaritra zabe. Ah ouais? Ya. Tsy mitantagna feky roiroizagna aminaka. Zanramedy. Zanramedy lavitra fe. Ny fagnontaniagna zegny ny baka amitsika nalefantsika tamin'ny commentaire tamin'ny pagetsika atao de misy magnotany hoe matetika anao magnano vidéo miaraka amin'ny Diany. Diany ma bon zay fankaesaka samby animatrice ihany koa. De fagnontaniagna de hoe vadiny Lando zay ma Diany? Igny ambelako iro fanao mandinika izy. Ah ouais? Ya, ambelako rô fo mandiniko hoe miaraka marigny mazay sa karakory. Irô fo mandinika izy. Ambelako rô zegny le Ah ouais? Ya. Nanomboka tambiaka nanaovana vidéo ndraiky sara nitao voalohany Diany fa teo edy. Diany sara teo. Zegny. Nanomboka tamy 2004 teo zany mety 22 na 23 fo. Mety 23 za matoky. Ah ouais? Ya. Ah d'accord. Ny magnaraka zegny amizay koa momba ny Landofo koa fagnontaniagna zegny napetrakatsika tamin'ny commentaire atao koa de misy ny tia hay zegny hoe firy mianakavy mary Lando ty managna zany managna zo karaha zegny. Managna zandry za fa tsisy olo araiky baba araiky rena araiky aminaka fô mama araiky misy baba araiky misy. Misy zay. Antalagny zo misy zandriko telo agny. Mama araiky aminaka. Adiego aminjay misy zandriko aroe ve zokiko araiky. Lando fa misy zanaka? Tsendriky. Mamprafy? Tsendriky. Ny magnaraka zay koa mbola mikoragna momba ny Lando koa d'ailleurs misy namatsika nagnano commentaire atao de manefako koa aminao agnisa zegny Kekely. De karaha zay koa Samiry. De si rô olo zegny maroaro mivolagna fa hoe rô zegny isan'ny fanony amin'ny vidéo zegny eny ataonao izay. De ny fagnontaniagna magnaraka zay koa Lando anao ve managna olo mpagnano raha mampitokiky karaha io gasy na vazaha zegny hoe mba irinao un jour nareo magnano izy koa la mozika edy magnano fity. Magnano fity. Ko Madagasikara edy? Ohatra? Ya, maro. Irô taloha aba io, exemple Hery Rajo, irô igny agnisan'ny olo tiako. Fa le tafara tato fo misy tsy de tiako loatra. Zegny? Ny misy tevan'olo tafara? Misy efa hitako karaha fa misy mandoko ohatra. Tsy mankaratsy raha volaniko fa ninaka tsy miady aminaka. Zay. Ah ouais? Ya. Ah d'accord. Ok. Ny magnaraka amizay koa fagnontaniagna atao fa napetraka ny toiniko mihitsy agnarana manafinaka ty José Jacquio no agnarantao. Lando moa izy misy mama sosy? Tsisy. Ary tsara nagnano loatra na olombelogno za jusqu'à zo. Jusqu'à zio? Ya, tsara. Fa noavy mbola tsia sa angatagna wisy ino koa ma raha maharatsy anao ifen'olo zany. Aminaka manokana zegny tsy problème. Zegny? Ya. Fa tegna tiako fo vadiko fo le magnefa za. Ya. Ino tonga hoe vadinao tianao magnefana? Tiako fo le olo tiako le magnefa za igny mba tsisy raha karaha fa za foatra zay za tsara nagnano. Ny magnaraka zegny amizegny tsy haiko ny raha tiandreo volagny fa nisy nagnano commentaire atao hoe efa hitanay volandreo vidéo épisode 1 de épisode 2 volandreo fa niboaka izy koa fa niboaka nagnino zay tsy ndriky nahita tsy haiko ny raha volandreo zay le fagnontaniagna atao tsy fa de mbazonao zay fagnontaniagna zay direct volagna potsira direct zay raha soratra atao ary zegny tsy haiko question ndreo zany zegny tsy haiko zegny izy koa fa tsy nipotsirandreo am'le izy aminany maro baka film atao maro karazany zio. Ok d'accord. Yeah. Ny fagnontaniagna magnaraka izay koa raha nisaritindreo tao koa de vakiako aminao eto fa hoe aia zegny tianao atao agny sa atao dans la bouche? Atao ambava. Mbava dans la bouche? Yeah. D'accord, ok. De ny magnaraka izegny koa mbiagna zegny Lando magnano mariage? Kofa misy vola za kofa misy matody viavy tiako fa tody zany tiagna baka za fangatagna am'Jagnahary. Fa tody? Ya fa tody za trito. Ah ouais? Fa tody fô angatagna am'Jagnahary iroso amizay. Zegny tegna fagnireko. Ino karakory ny caractère na hoe toetry ny vavy araiky hoe katon araiky nazy anao izy tegna ny nanetranao aminazy. Karakory viavy tian'ny Lando zegny? Ankoatrany hoe za ndraiky tsisy tsy hoe viavy joby na viavy malandy tiako de izy koa fanjoa le tiako fô. Fa le olo anazy le tiako zany fô. Fa raha tsy tiavako izy mamaratro zany fô. Zegny? Ke olo tiany baka fara igny zay volagny jojoby. Ninano fa misy trop. Zegny? Ya. Zegny ambarako ity sandra raha zegny. Wa tsy maintsy mizaha eto bo izo na tina. Que tsy problème izy koa tsy tena leto koa zany na ale volahiny fô. Zegny fô problème nany izy mamaratro loatra fa tsisy. Na olo fa mahita commentaire zo izy fa io vadinao tsy sa izy. Ah ouais?
Fony koragna bebebe zay fa tsy vôvô aminakà mazo vady ko bebe mon amour. Ke fa tsy aizina boka manjary mifangaro aby karaha jiaby c'est normal izy bez mamara. Tokony hainy fo raha zay. Tokony hainy fo. Fa nandehanako tam'Ray aman-dreniny baka zany tokony mba fa hainy fo. Ah ouais? Ya. Landao fa navy ntomagny baka am'resaka magnangy. Avy na ino? Ntomagny. Matetika. Tsy indraiky, tsy indroe, tsy intelo. Izy moa tsy manahira draiky. Za mitomagny marigny za. Ary zao itomagna bablay public koa misy mitomagny marigny za fo izy edy zay. Za fo kamo za andeha noratra zagny hoe fa izy. Ah ouais? Karaha zagny nakakaraha zagny. Fodianantsika resaka carrière-ny Lando ny amin'ny fotoagna zao ty ny agnatin'ny ty resaka humour maro samihafa ty zay. Ino zao ny ataontsika hoe ny vision-nao na koa ny projet-nao amin'ny raha ataonao io? Sao fa takatra ny tanjona? Mbola tsy takatra ny tanjona ny hely. Fa efa le laza fa io. Le laza fa hitako fa io. Mbola tsy le manaka karakory fa za fa matsapa tegnanaka fa hoe malaza Lando. Fa le resaka vola naka problème naka ta zay ngale izy volagny karaha zay. Vola tavela. Le laza fa hitako io fa za mbola tsy vola. Zay fo hitako problème naka. Zay problème. Ya. D'accord. Si. Vola fo. Tsao fo zany agnadigna afatra. Lando zay mety izy karaha zay mahitsy orogno ro. Commentaire zay. Marigny zay mety izy karaha zay no? Le inspire naka. Inspire karaha. Ya, zay naka. Ah ouais? Inspire naka. Ok. De misy toa zay no magnano karaha freestyle karaha miteny rabigny zegny. Ino zay raha volaninao aminazy? Misy miteny zay fa naka koa misy inspire fo koa aminany. Zay? Ya, misy le miteny karazan-draha ohatra hoe misy tsy tandrasanao baka zao fa non pose anao. Steve somary zoomitsy be mitsy sorana Steve. De izy asaitsika magnano extrait de c'est vrai karaha raiky fataonao igny watch lova chapachaky magnino za magnisa 3 2 1 de Lando magnano 6 inspire mec karaha ifo 3 2 1 Lando. Lasa dede wana lasa duin. Lasa dede wana nakalagono bin. Palben asada wana Poland totini. Fisigala wana malakasa lala win. Zay. Ya mazava. Tsara boka olo zegny fa vao gosse mety izy 40 boka même miteny anglais koa very well. Maro be karazany teny io koa. Lando, mamaramparagna atsika. Mamaramparagna atsika za boka mbola angataka zegny za mba tiako ampianarinao satria anao même mitsinjaka koa. Za tsy de mahay fa tiako ampianarinao za boka zegny ny agnanaovana izy boka io. De namaragna atsika izy Lando tegna magnano fisaoragnanao. Andalina agnatin'ny point carré ary koa nambelanao nalalaka zay nangotany raha zegny anteny antoniagna maro samihafa zay ka mba ny ataontsika hoe ny koragnanao farany ho an'olo zegny any mizahantsika ho an'ny mpankafy Lando koa. Ho an'ny mpankafy. Ho an'ny mpankafy soragna betsaka malôha nareo nagnaraka tsy nagnary. Ary angany nareo tsy agnaro koa. Za koa magnano niezaka nakale eraka ny mety ataoko zay. Ho an'izay tsy mpankafy boka tsy safatra tokony ambariko rô. Tsisy raha tokony ambariko rô loatra. Za tsy afaka forcer rô hoe ankafiza za. Sa fe olo samba amin'ny raha tiany. Karaha zay ninaka fa ho an'izay mankafy soragna betsaka. Hatreto. Enganio koa ankafy ary enganio koa za tsy hiova amin'ny raha ataoko ty fa misy ndraiky fo za ohatra magnano raha zany misy fotoagna tsy ho tianareo hely raha. Antegna tsy raha ho tian'olo ndraiky tsy tian'olo fa naka raha ataoko fo. Naka karaha zagny naka amin'ny raha. Anao volana zay fo aloha antsika tegna mamarina Lando. Anao tsy nisy olo volana taminao hoe anao tsy fanvano anao tsy adala edy va? Fa tsy maday fa tsy magaga. Fa maro nandalagna zany olo adala ty fa accepté fe. Ino mara afaka atao. Ya. Fô afatra naka ho an'izay fa naka tsy magnajaza fo. Magnano mahita za miavo. Za tsy mivolagna maro koa fa olo tsy magnajaza. Sa fe misy sasany mahita direct fa magnasaka karakory ma zany za tsy mivolagna. Ke ataondreo hoe miavo. Le raha tsy haindreo koa boka iadalagna ataon-tegna amin'ny Facebook io. Ireo mandinika izy io hoe réel koa tegna karaha io. Or raha za tsy za miavaka amin'izay mihitsy. Za ty voalohany azonao mitandra tegna amin'ny raha atao. Mba azonao mba tsy ohatra resaka minainay sy ny tariny miezaka za miala amin'ny raha karaha zany. Ah ouais. Mba misy azonao magnajano olo za. Fa misy sasany tsy magnady de za tsy mivolagna fa lera fankahita karaha zagny naka. Ah ouais. Io ma zegny anao mandy anao fô boka managna inspiration sa koa fa ndeha resaka hoe manonga raha agnaty lohanao io. Naka misy les vidéos tao. Naka misy manonga io misy izy dinigny. Karaha zagny. Ya. Misy izy dinigny. Kofa vita fa direct fa mikaiky za koa resaka amin'ny tournage raha karaha zagny. Ah ouais. Fô misy izy le hitako le tegna tiako aminano le izy mitsangana io direct. Misy tonga za mipetraka igny avy za fa direct mahita zagny io raha andeha atao. Tanao za hita fandinika de la bouche anao volana raha mitsangana za fa ny farany Lando boka fa tsy santoniako igny. Anao mety magnotany. Mety fia. Agnisan'ny za rehefa mizaha Facebook-nao ao amin'ny page-nao misy tonga zegny hitako sacré be manandanja aminao zegny la famille-nao tsy haiko sa mamanao zay na olobenao. Mba tiako mba zarainao aminay eto hoe manao koa zay fitiavanao zay olobenao satria somary hitahitanay taratry le raha.
Iya, ninaka. Izy koa misy koragna tsiponao amindreo zegny amin'ny fotoagna za sira mety misy olo fotona telefôny amindreo izy igny hoe Iya. Naka mamako ndraiky dadiko. Tsy haiko azonao. Tsy haiko fitantaregny zegny fa mamako ndraiky dadiko zegny tegna le karaha tonga nazava izy. Ya agnaty fô loatra tsy haiko nazava izy sy ny tariny. Fô irô roe zegny olo tegna tsy hoe sasany tsy tiako zegny raha tiako amiavako jiaby zegny. Fô rô zegny tegna proza fô surtout dadiko zegny. Surtout aminaka za zao commencé mba misy azonao vola hely zegny azo amiraha azo voyagna amindrô. Tagnano mare amindrô fa izy zegny mbola tagnano mare za mamako ndraiky dadiko fa izy edy zegny. Misy fotoagna afaka anaovanao fisaoragna direct rô eto am'bola eto. Isoragna betsaka malôha rô. Afaka tsy de mahay mivolagna ifiry karakory fa surtout andeha hivolagna am'ray aman-dreny karazana mangrafo zao koa tsy haiko andeha volagna karaha zegny koa za tia mivolagna am'ray aman-dreny koa. Fô raha afaka ambarako zegny tiako fo rô zegny fô. Tsy haiko fagnambaragna hoe karakory. Ave tagnano be za aminareo fa mbola matin'ny jara Tananarivo ato. Zegny koa ndra azoko ambara rô agny. Tagnano mare. Ça fait misy fotoagna latsaka ranomasonaka mamako magnambara za hoe andifasa vola karaha zegny eo de zanako zegny tsisy aminaka. Exemple anomaly. Za zo fa nahazo raha karaha zagny edy. Za koa mbola agnatin'ny problème. Azonao mampalahelo za be le raha karaha. Fô fitiavagna feky zaregna amindreo le raha karaha zegny. Karaha zegny. Merci Londo. De ny fangatanaka farany itsinjaka atsika itsanga atsika. Aska rô maheraka itsinjaka izy rô. Ya. Zegny tegna tiako. Raha zegny niany. Ok, tsika eraka agnano izy. Tsika eraka agnano izy taliny doko hely mana tontsy netina he fa nisy tadiavako tiako namatsika koa somary todi amin'ny doko hely koa ny vidéonao koa Steve izy doko hely ambadibadiky ao izy igny olo mpitaly landô igny izy nagnano talinaka tsara be tedy. Ya merci beaucoup koa hoany doko hely nampinignatsika tamo de itsinjaka zay hoantsika jiaby zegny any mizaha zay ny amin'ny fotoagna zao ty neto amin'ny point carré de merci koa hoandreo zegny any client doko hely amin'ny fotoagna zao ty zegny any zay navy nagataka espace hely de samy magnano atao raha jiaby de merci beaucoup Londo Am la bouche. Tá com cara isso? Não tem problema. Vai escuro aí. Isso é isso. Alô, passa, alô. Sarde Muraio! Oh, olha passa! Oh! Yo! Dizer malo, ambiar não, yo! Yo!